Nijang karbeng long Borthoiso rupsing timung arong amekar KHORSING RONGHANG achiklo niphai hini theman arni inglong erpi alangli mehai kachevoi kedun lapen Asor ke alangli korte.Ahem Babu ronghang ahemsi boha sang iglo Bangso boha ke sang ahem hem thengsong along pen Asor por phai si adap apor lompen avedet bang tong ki pondet lo ne mate mang hu mangram tong ki dam tap adet lo ne pu thek thedet lo Ahem Asor lapen akorte moti atom karbi honghari aron pen hanso kelep kove kelep lahai anta klem pen ridun bomlo sita non anta thang chini ni si Asor lapen akorte atom mang hu pronglo lasi baddo bang hu bang phile thek long pusta me Bangso number long nang birta ikje phanse chuning reglo a number lake 9954946228 lapen 6026629446 Nijang karbeng long Borthoiso rupsing timung arong amekar KHORSING RONGHANG achiklo niphai hini theman arni inglong erpi alangli mehai kachevoi kedun lapen Asor ke alangli korte.Ahem Babu ronghang ahemsi boha sang iglo Bangso boha ke sang ahem hem thengsong along pen Asor por phai si adap apor lompen avedet bang tong ki pondet lo ne mate mang hu mangram tong ki dam tap adet lo ne pu thek thedet lo